bin Malik radhiyallahu anhu yang menceritakan detik-detik kewafatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun ke-11 daripada hijrahnya baginda Rasulullah, setelah menunaikan Hajjatul Wada, menyampaikan pesanan-pesanan dalam khutbah ketika haji, dan kembali daripada haji itu sampai ke kota Madinah. Mulai sakit itu datang pada penghujung atau pertengahan bulan Safar, yang semakin hari semakin parah sakit baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pada akhirnya meninggal dunia pada bulan Rabiul Awal. Ketika berada dalam keadaan sakit dan melihat bagaimana sakaratul maut yang dilihat oleh Siti Fatimah melalui sikap, perasaan ataupun rasa sakit yang dialami oleh baginda Rasulullah, sehingga beliau bersabda, Allahumma hawwin alayya fi sakaratul maut, ya Allah ringankan kepada aku akan pedihnya sakaratul maut. Dan di dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentang sakaratul maut. Sakarah atau sakrah itu artinya syiddah. Wa ja'at sakaratul maut bil haqq, dzalika ma kunta minhu tahid. Dan telah datang pedihnya kematian, yakni sakarat al-maut. Demikianlah yang kamu itu berpaling daripadanya, yakni tak mau mengalami sakaratul al-maut. Walihada di dalam sakaratul maut, seseorang digalakkan ketika berada di sampingnya adalah untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk dengan bacaan surat Yasin, sebagaimana salah satu hikmahnya adalah untuk memudahkan keluarnya ruh dan meringankan kepada sakaratul maut. Baginda sendiri berdoa agar supaya diringankan daripada pedihnya sakaratul al-maut. Siti Fatimah yang melihat keadaan baginda Rasulullah demikian mengatakan, wa karba abada, alangkah susahnya dan beratnya keadaan ayahku ini. Baginda Rasulullah pernah bersabda, kalau Nabi ini kalau diduga oleh Allah, dugaannya beratnya 2 kali ganda berbandingkan bukan Nabi. Disebabkan oleh kerana dugaan yang Allah berikan kepada seseorang semakin berat juga ganjarannya dan kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan satu hari ketika Nabi pernah sakit demam, dan salah seorang sahabat itu memegang kepada kening Nabi, tak dapat nak meletakkan tangannya di kening Nabi sebab terasa panas sangat, tidak seperti manusia biasa kalau terkena penyakit demam. Di situ Nabi bersabda bahwasanya para nabi itu kalau diduga oleh Allah 2 kali ganda atau lebih daripada manusia biasa. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aktsarun nasi bala'an, orang yang paling berat diduga itu adalah para anbiya. Kemudian tsummal amsal fal amsal, semakin orang itu hampir dengan Allah, semakin berat dugaan yang diberikan oleh Allah kepada seseorang tersebut, walaupun berbagai macam dugaan tujuannya adalah untuk mengangkat derajat orang itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pedihnya sakaratul maut kepada baginda Rasulullah adalah sebagian daripada satu proses untuk memberikan satu derajat yang begitu hebat dan mulia di sisi Allah terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian kata baginda Rasulullah menenangkan kepada Siti Fatimah. Subhanallah, yang susah waktu itu Siti Rasulullah, yang lebih susah berbandingkan kepada putrinya. Akan tapi saat melihat putrinya dalam keadaan kesusahan, melihat keadaan ayahnya, maka Nabi yang menenangkan kepada Siti Fatimah. Setelah ini tak ada lagi apa yang memberatkan dan menyusahkan kepada ayahmu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Kemudian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Siti Fatimah mengatakan,
mengungkapkan perasaan susahnya melihat keadaan Rasulullah, dan setelah baginda Rasulullah meninggal dunia, maka dikatakan oleh Siti Fatimah, wahai ayahku, engkau dah kembali kepada Tuhanmu telah memanggil, wahai ayahku, surga Firdaus tempatmu, wahai ayahku. Kepada Jibril kami memberikan kabar dan ayat berita kematian. Dan setelah baginda Rasulullah dikebumikan, Siti Fatimah bertanya kepada Anas, wahai Anas, adakah kamu selesa, adakah kamu ada hati tuangkan debu tanah kepada jasad baginda Rasulullah SAW? Kata Anas bin Malik mengatakan, demi Allah, ketika kami tuangkan tanah ke kubur Nabi, kami tak merasa waktu itu, yakni diangkat perasaan kasihan atau sanjungan kepada Nabi waktu itu sehingga mereka dapat menguburkan Nabi. Kalau tidak, mereka yang begitu amat menyanjung kepada Nabi, yang tidak ada satu perumpamaan orang sayang orang lain, sanjung orang lain, macam mana sahabat Nabi Muhammad menyanjung dan sayang kepada Nabi Muhammad. Sehingga perkataan yang menjadi menjadi warna kepada para sahabat, ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Aku tak pernah tengok orang sayang orang lain macam mana sahabat Muhammad sayangkan kepada Muhammad. Dalam riwayat yang lain, ma ra'aitu ahadan yu'azzimu ahadan ka ta'zimi ashabi Muhammadin Muhammadan. Aku tak pernah tengok orang sanjung orang lain seperti mana sahabat Muhammad sanjung kepada Muhammad. Dan katanya dalam hadis Al-Bukhari yang juga meriwayatkan, Nabi tidak meludah kecuali orang berebut nak ambil ludahnya. Nabi tidak berwudu kecuali orang berebut nak ambil bekas wudunya. Yang tak dapat, yang dapat tu dikongsi kepada orang lain. Sampai sedemikian sanjungan para sahabat kepada Nabi. Bukan orangnya saja, keringatnya diambil, ludahnya diambil, makanannya kalau sudah makan diambil berkat, yakni sanjungan yang luar biasa. Dan ini pengakuan pernah diungkapkan oleh seorang yang tidak beriman yang menyaksikan bagaimana sahabat Nabi Muhammad sanjung kepada Nabi Muhammad. Dalam perjanjian Sulhul Hudaybiyah, seorang bernama Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi, dia seorang kafir waktu itu belum memeluk kepada agama Islam, yang menjadi juru runding untuk berunding dengan baginda Rasulullah daripada pihak sebelah kafir Quraisy. Maka kata Urwah bin Mas'ud setelah berunding, dia balik ke Mekah dan beritahu, ya kaum, wahai kaumku, kau dengar aku punya cakap ini. Aku sudah datang pergi ke Kisra di Persia, yakni raja di Persia. Aku pun sudah datang pergi ke Romawi, raja Romawi situ. Aku tidak pernah tengok orang sanjung orang macam mana sahabat Muhammad sanjung kepada Muhammad. Waktu itu di Persia rakyatnya sembah kepada Kisra. Waktu itu di Romawi rakyatnya adalah menyanjung sampai sembah kepada raja Romawi. Tak ada seorang pun daripada sahabat Nabi Muhammad yang sembah kepada Nabi Muhammad, tapi sanjungannya kepada Nabi Muhammad itu amat luar biasa. Sehingga kata Urwah bin Mas'ud mengatakan, aku tidak tengok dia meludah kecuali orang berebut ambil ludahnya, yang tak sampai jatuh ke tanah itu ludah. Tidak berwudu kecuali orang berebut ambil bekas wudunya, yang tak dapat ambil daripada yang dapat. Mana ada raja yang diambil berkatnya daripada Romawi ataupun Persia waktu itu? Mereka sembah sujud hanya karena takut dipancung saja mereka sembah, tapi bukan daripada hati. Sahabat Nabi Muhammad sanjung kepada Nabi Muhammad dengan tulus, dengan perasaan, dengan ikhlas, dengan tahu kenal siapa orang disanjung oleh mereka. Makanya kata Urwah bin Mas'ud mengatakan demikian, ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Kalimat yang kedua yang sama diungkapkan oleh Abu Sufyan sebelum masuk Islam, ketika ingin membunuh seorang bernama Zaid ibn Ad-Dathinna, dibawa ke Tanaim untuk dibunuh disebabkan oleh karena dalam peperangan Badar yang membunuh salah seorang daripada orang kafir Quraisy. Maka sebelum dibunuh Zaid ibn Ad-Dathinna dilukai satu-satu badannya. Last sekali akan dibunuh ditanya oleh Abu Sufyan, "Unashidukallah ya Zaid, wahai Zaid, aku ambil sumpah daripada engkau demi Allah untuk bercakap benar. Apa kata kalau tempatmu ini ditukar dengan Muhammad dan kamu aman bersama dengan keluarga kamu di rumahnya, di rumahmu?" Kata Zaid mengatakan, "Ilaika anni ya Abu Sufyan." Garcis, hai Abu Sufyan,
Aku tidak mahu satu duri kena kepada kaki Muhammad sementara aku aman di rumahku sendiri. Kata Abu Sufyan mengatakan, wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Aku tak tengok orang sayang kepada Muhammad macam mana sahabat Muhammad sayang kepada Muhammad. Ini sahabat Nabi yang ditunjukkan takzimnya kepada Nabi SAW. Mana ada orang sanjung orang lain seperti sahabat Nabi sanjung kepada Nabi Muhammad SAW. Kata Anas bin Malik, kami ketika tuangkan tanah itu tak sedar. Kalau dalam keadaan sedar, tak seorang pun berani nak tuangkan tanah di atas jasad Nabi SAW. Rahmat daripada Allah ketika itu diambil rasa perasaan ingatan mereka tentang Nabi sehingga mereka boleh menguburkan Nabi SAW. Kalau tidak ada orang seorang pun yang berani untuk menuangkan tanah di atas jasad Nabi SAW. Makanya kata Siti Fatimah, atabat anfusukum, adakah kamu boleh, yakni boleh tuangkan tanah di atas jasad Nabi SAW, yakni ungkapan daripada Siti Fatimah tentang sanjungannya kepada baginda Rasulullah. Ke dalam riwayat yang lain, Anas bin Malik mengatakan, ketika itu kami tak rasa ketika menuangkan tanah di atas kubur Nabi SAW. Syahid di sini adalah ungkapan tentang seorang menyikapi kesabaran bila mana kehilangan orang yang disayang. Saya ingat Ustaz Hasbi dalam kelas yang lalu menceritakan tentang seorang sahabat wanita yang anaknya meninggal dunia, lalu ibunya menangisi. Kata baginda Rasulullah, sabarlah kamu wahai hamba Allah. Kata ibu itu mengatakan, kamu tak tahu apa yang aku rasa dengan kehilangan anakku. Perempuan itu tak tahu kalau yang bercakap tadi adalah Nabi SAW. Setelah diberitahukan, barulah perempuan itu datang meminta maaf. Barulah Nabi bersabda, innamas sabru inda as-sadmatil ula. Kesabaran itu adalah ketika musibah itu datang tuh, itu yang kita dituntut untuk bersabar. Intinya di sini adalah sabar bila mana kehilangan seseorang yang disayang. Seperti mana sikap pada sahabat, sikap daripada keluarga Rasulullah seperti Siti Fatimah yang bersabar ketika kehilangan baginda Rasulullah SAW. Kata Siti Aisyah mengatakan, aku tak pernah tengok orang yang ketawa selepas menangis sekaligus, kecuali aku tengok kepada Fatimah. Yakni kata Siti Aisyah, ketika Nabi sedang sakit, Siti Fatimah dipanggil oleh Nabi, lalu Nabi berbisik. Ketika Nabi berbisik, Siti Fatimah menangis. Tak lama dipanggil lagi oleh Nabi, kemudian dibisik sekali lagi. Siti Fatimah tersenyum. Kata Siti Aisyah mengatakan, aku tak tengok senyuman selepas tangisan secepat itu, melainkan hari itu. Ditanya tak diberitahu. Setelah wafatnya Nabi SAW, baru diberitahu. Nabi berpesan, kalau bisikan yang pertama, beliau beritahu kalau aku akan kembali kepada Allah, yang akan meninggal dunia. Maka aku menangis. Bisikan yang kedua, beritahu kepada aku kalau kamu adalah orang pertama daripada keluarga aku yang akan menyusul kepada aku. Maka aku gembira karena orang pertama yang datang kepada Nabi SAW, datang meninggal dunia setelah Nabi SAW. Seakan-akan tak seronok hidup tak ada Nabi bagi putri Nabi, bagi sahabat Nabi SAW. Dan kata Anas bin Malik mengatakan, aku tidak pernah tengok Madinah ini gelap kecuali pada hari wafatnya Nabi. Dan aku tidak pernah tengok Madinah ini terang kecuali pada hari datangnya Nabi. Digambarkan oleh Anas bin Malik datangnya Nabi ke kota Madinah, adha'at lahu kullu syai'. Semua ini terang benderang. Nabi sampai tengah hari. Matahari memang ada. Anas tidak berbicara terangnya matahari. Tidak logik untuk berbicara terang matahari sementara semua orang saksikan kepada matahari. Tapi berbicara tentang bagaimana keberkatan yang dibawa oleh Nabi ke kota Madinah, semua adalah merasa gembira mendapatkan bahagia daripada rahmatnya Nabi. Happy ketika Nabi datang. Ketika Nabi meninggal dunia, kata Anas bin Malik, semua menjadi gelap. Nabi meninggal dunia bila? Waktu duha.
Matahari pun juga ada masa itu. Kenapa Anas bin Malik mengatakan gelap? Yakni sedih dan susahnya mereka berpisah dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kata Siti Fatimah ketika mengungkapkan dia gembira tersenyum karena apa? Karena ingin menjadi orang pertama yang jumpa dengan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Paham tak?